Hkristu hta tsawra ai uwa hpunau ni e, dai ni na kabu gara shiga hta, anhte na ga n nga, mara lu ai shinggyim masha wa, mara sep kawp n lu ai Karai Kasang a kasha hpe jeyang tawn da ai, mauhpa n rai ni? Kabu gara shiga daw kaba 19 daw kaji 12, 13 hta, nanhte a hkawhkam wa hpe wudang hta jeng ai si hkam na i? Hkum san ai shaloi, Hparishe ni, Saduke ni gaw, Madu Yesu hpe n chyu n dawng ai ni a majaw, shi hpe wudang hta e jen bai sat hkawm ai matu, shanhte hkawhkam wa hpe tsun ai rai nga ai. Wudang hta e jen bai sat hkawm ai. Dai rai majaw, anhte ga malai nga, masu magaw ai gaw da nhtoi htoi ai. Tsun yu yang gaw, masu magaw wa gaw kalang e aten du yang, gai myit malai ai, kaja lam hpe gai mu chye ai, kaja lam hpe gai galaw ai, hpang de n masu sanang ai, gai yu myit malai ai. Rai timung, n chyu n dawng ai, manawn masham ai ni gaw, galoi nhtoi nhtoi ai. Tsun yu ai gaw, manawn masham ai myit lawng seng wa gaw, kaja lam galoi n lu galaw ai, myit malai n hkraw, myit malai yak hte gaw dai manawn masham ai. Ndai ni Madu Yesu hpe wudang hta e jen bai sat kau marawn ai madi a majaw, Madu Yesu gaw, n re Nazaret mare gaw kaba wa ai, anya tara masha ngai hku na, matsan ni a kaba wa ngai wa. Dai ni Jerusalem ngu ai hkaw kata hkrit hkam ai gaw, tara laika hpe dik hkra chye ai Hparishe ni, tara laika hpe she kabyaw lu hkra chye ai, Karai Kasang a tara lam hpe chye dik ai ni, dai ni hta na shi Madu Yesu gaw grau nna gumhkawng wa tawn da ai. Madu Yesu hpe n chyu n dawng ai myit, manawn masham ai myit rawng wa ai na gaw, Madu Yesu hpe mara n kap ai chye, hkawhkam wa mung mara n kap ai chye. Rai timung, hkawhkam wa gaw shinggyim masha ni a myi man hpe yu nna, tengman ai hpe chye nga ai shi, Madu Yesu hpe manawn masham ai ni jeyang ai hte maren, manawn masham ai ni shashut ai hte maren, Madu Yesu hpe mara kap ai chye tim, wudang hta e jen bai sat kau sai rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai manawn masham ai ni anhte hta e rawng wa yang, dai hpe shamat kau nna gaw, Karai Kasang hpe jat jat akyu hpyi ra. Tinang hpe shakut nna ndai manawn ai myit hpe shamat n lu ai. Dai rai majaw gaw, dai manawn masham ai myit anhte a prat hta rawng timung gaw, dai wa gaw masha tinang hku na mung n galu kaba, manawn ai myit rawng ai wa gaw, hkrit hkam ai masha ma ndai wa, masha hpe ma akyu n jaw lu ai dai manawn masham ai myit tinang gaw rawng ai. Dai majaw dai hpe masha hpe akyu jaw lu masha, Karai Kasang myit ra hpe hkan nang lu ai masha, tinang hku na mung hkrit hkam ai amyu langai mi dai rawng, dai manawn masham ai myit hpe shamat na shamat kau ra ai yaw, tsawra ai, Hkristu a tsawra ai hpunau ni. Dai ni anhte dai ni na kabu gara shiga madat ai, dai ni na chyoi pra ai ban bat mai ai shani hta e, anhte ni mung Hparishe ni zawn, ndai tara sara ni zawn, Madu Yesu hpe wudang hta e jen bai sat kau ni n tai hkra, anhte shakut na matu hkye ai. Gara hku shakut na ta? Mara n lu ai hpe n jeyang hkrup hkra, galoi mung anhte sadi sada na hkawm sa ai. Dai rai majaw gaw, gawng kya ai, karum shingtau na n nga ai, gaidawng gaida tsun ai matsan yan ni hpe n dang shangai, n jeyang na ahkyak ai. Kawsi hpang gara hkum ai ni hpe jaw lu na sha na, jaw na hpe n mai madat ai. Dai hte maren, ru yak jang jau hkrum ai ni hpe karum shingtau na matu hkum madat ai. Dai na, yawn hkyen hkrum nga ai ni hpe shalan shabran na matu nang hkum madat ai. Dai hte maren, Madu Yesu hte ndai Paska awng madang hpe hkam la lu na matu gaw, wudang hkrun lam, wudang hpai hkrun lam hpe ra ra, ndai wudang hpe hpai nan hpai ra, ndai wudang hkrun lam hpe hpai na hkan nang shadu yang she, Madu Yesu hte rau Paska awng madang hpe shang lawm lu, wudang n hpai nna Paska poi hpe shang lawm na, shaman chyeju lu na hkrum ni? Paska awng madang hpe lu mayu yang, Madu Yesu zawn wudang hpai ai ru yak jang jau hkrun lam hpe tawt lai na, Ndai gaw anhte shaman chyeju Paska mungdan hku na re. Dai majaw gaw, anhte dai ni na Madu Yesu hte rau anhte rau nna shang lawm ai rai yang, rau nna hkungran na n rai nga ai. Dai majaw gaw, anhte mara galaw hkrup di ba, anhte yubak mara hte shang du mat wa di ba, anhte bai myit malai na, Karai Kasang hpang de bai kayin wa na ahkyak de re. Karai Kasang gaw nang mara gade kaba galaw lu ai n ni wa, nang bai ginhta na wa na, dai langai hpe sha shara sharawng ai. Kalang nang anhte myit jang ai, mara nau galaw sai, mi na mara ya bai galaw sai, ya bai galaw sai, ya bai galaw sai. Karai Kasang gaw nang hpe mara n dat na sai, ngai na mara gaw kaba dik ai rai mat sai. Dai gaw hkum ni, nang na mara kaba ai kaji ai Karai Kasang galoi n ni wa, nang shi hpang de ginhta wa i, n ginhta wa i, dai sha, Karai Kasang gaw nang gade kaba mara galaw dat u, shi hpang de bai ginhta wa yang, Karai Kasang gaw nang hpe tsawra ai, nang hpe hkye hkrang la nna, shaman chyeju jaw ai rai nga ai. Dai rai majaw, anhte gaw, anhte a mara majaw, anhte gaw Madu Yesu hte rau si hkam ai, yubak mara hta si hkam ai. Rai nna, Madu Yesu hte rau bai hkrum ai. Anhte a wudang jang jang lam ai, Madu Yesu rau wudang hpai, Madu Yesu hte rau wudang hpai, January si hkam ai, Madu Yesu hte rau bai hkrum ai rai nga ai. Dai ni anhte kashi mun hkam la sai, anhte kashi mun gaw, Madu Yesu hte rau kashi mun hkam sai, bai pru wa sai, Madu Yesu hte rau hkrum rawt ai rai nga ai. Ngai tsawra ngu nna ni, dai ni, san pra ai nga ya sani, chyoi pra ai ban ban nga ya sani, anhte Karai Kasang kaw na ra nga shaman chyeju ni hpyi let, Karai Kasang myit ra ai Karai Kasang hkum hkawng sa lu hkra, ra nga shaman chyeju ni hpe, matu hpyi.